Hot Wheels. Ya Hot Wheels namanya ini. Hot Wheels namanya tuh kalau nggak salah Bentley Continental GT3 2018. Nah, ini aku mau unboxing ya guys. Oke. Ini susah banget ya. Jadi aku mau unboxing tadi Nah, ini dia. Ternyata enak banget guys tuh. Bagus gak? Bagus lah ya. Jadi aku juga beli Hot Wheels ya. Oke, dadah.